boto ko kasi. Una, nagawa tayo tuloy ko, di ba? Thank you! Sa ginawa ko kita, sasabihin ko ba ganito eh. Huwag kang sasanay kasi. Kukwento kasi sasanay kasi. Oo naman, yung kung talaga karirang ito. Bigyan ko na sa akin yun. Oo, kami video sa'yo. Kami video sa'yo. Kaso niya eh. Eli tawa. Eli tawa. Tawa. Tawa! Oo, bina-upload niya ito. Dito ka harap! Dito ka harap! Dito ka harap! Letter A. A, apple. B. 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 Is it butterfly? C. C. Huh? Get. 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 Letter D. Postman. Lost question. Wala akong sayan. Wala gumawa nun. Letter E nilagay sa itlog. Hello. Hello. Hi. H, hello. N, ngongo. L, I, ice cream. J, Jacob. Asa, alag, ano ka dito, harap? S-A-K-L ko lang. Yung S daw, S-K-L ko lang. M. M-N-N-N ka lang. M. N-N-O-O. M-O. M-O. M. Yamuhadog. E, Eli! X. Daga lang. Oh. Oh. Kunyari tawa ka. Kunyari. Ano yung S? SKL na lang. E, Ellie. Ay, mali. Sorry. Ayun pala. W, Hato. Ellie, let down ka na. Zay! Yes! Ilang ka na daw? Isa lang ako. Hello, kids! Hello, kids! Hello, mga kaigan! Mga kaigan? Oh, pogi na ni Eli, oh. Oh, harap ka na dito, pogi na si Eli, oh. Hindi nila ako. Hindi nila ako. Huh?
Ha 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 ha